Halo guys, ketemu lagi bersama Hadi di Unbox Edik. Dan kali ini kita mau unboxing lagi sebuah produk yang pastinya kalian udah tunggu-tunggu dan kalian juga pasti udah tahu karena saya tulis di deskripsi di bawah. So, tanpa basa-basi lagi, kita langsung bongkar aja produk ini. Oke, jadi ini di depan kita sudah ada Galaxy Note 10 dari Samsung. Ini saya pre-order waktu kemarin pas buka pre-order. Jadi teman-teman udah bisa lihat sendiri langsung dari dusnya. Ini udah ada gambar S Pen-nya dan tulisan Note 10. Dan kita buka dulu aja untuk segelnya biar nggak mantul-mantul untuk cahayanya. Seperti biasa kita akan menggunakan si pisau kartu ini. Oke, kita langsung buka dulu aja untuk plastiknya. Oke, jadi dusnya kayak begini. Di depannya ada tulisan Note 10 dan gambar S Pen-nya. Ini kenapa warna biru? Karena yang saya pesan kali ini adalah warnanya adalah Aura Glow. Oke. Terus di bagian sebelah kirinya ada tulisan Samsung Galaxy Note 10. Di sebelah satunya lagi nggak ada apa-apa, kosong. Terus di bagian atasnya kosong, di bagian bawahnya ini ada keterangannya. Colornya warna Aura Glow dibuat di Indonesia. Jadi ini udah versi yang Shein ya, bukan versi luar negeri. Oke, terus di bagian belakang seperti biasa untuk si Samsung dia ada spesifikasinya. Sini agak kecil ya tulisannya ya. Ini adalah Samsung Galaxy Note 10 versi 256GB. Jadi ini bukan yang Note 10 Plus. Kalau waktu pre-order itu juga kalau kita order yang Note 10 seperti ini, kita akan dapat si Galaxy Buds. Tapi kali ini kita akan unboxing untuk Galaxy Buds-nya karena udah pernah di unboxing. Dan teman-teman yang mau lihat untuk video unboxingnya bisa klik langsung aja di link berikut ini di atas. Oke, kita balik lagi ke si Galaxy Note 10-nya. Ini layarnya 6,3 inch dan dia udah Full HD+, layarnya menggunakan Dynamic AMOLED. Dia juga udah triple kamera. Kamera pertamanya menggunakan 12 megapiksel, super speed dual pixel dengan f1,5 atau bisa diganti juga ke f2,4. Jadi dia f-nya bisa diganti-ganti lah ya. Terus kamera keduanya menggunakan setup ultra wide 16 megapiksel dengan f2,2. Dan untuk kamera ketiga ini untuk bokeh-bokehan. Setup kameranya itu 12 megapiksel, OIS dan juga f-nya 2,1. Dan untuk kamera depan ini ada 10 megapiksel, f-nya 2,2. Dan dia juga sudah ultrasonic ultrasonic fingerprint yang ada di layar, jadi in display fingerprint maksudnya. S Pen with Air Action. Ini Air Action ini salah satu fitur terbaru dari Galaxy Note. Nanti kita akan sedikit coba. Terus 256 memori, RAM-nya ada 8GB, dia juga udah stereo speaker dan di dalamnya ada earphone by AKG. Dia juga udah super fast charging. Dia 25 watt sama seperti Galaxy A70 dan juga Galaxy A80. Terus dia udah support fast charging, tentunya udah ada NFC, wireless power share dan juga ada IP68. Oke, segitu dulu aja dari dusnya dan langsung aja kita bongkar. Kita mau lihat isi dalamnya seperti apa. Oke, ini ada nomor emailnya, kita tinggalkan dulu aja.
Terus seperti biasa di bagian belakangnya ini ada sebuah dus lagi. Kita keluarin dulu. Di sini ada SIM card ejector. Oke. Nanti kita akan lihat slotnya seperti apa untuk SIM card ejectornya. Terus di sini juga ada case, ini masih silikon case. Oke, kita pinggirin dulu. Terus di dalam sini seperti biasa ada panduan singkat yang biasanya nggak bakal kita baca, kita skip aja. Terus ini quick start guide ya, panduan dalam bahasa Inggris, kita skip juga. Oke, udah nggak ada apa-apa lagi. Ini handphonenya kita skip dulu, tapi warnanya cukup luar biasa ya. Oke, skip dulu aja handphonenya. Kita mau lihat aksesorisnya dulu. Ini pembatas doang, kita skip lagi. Di sini ada chargernya, kepala charger. Di sini udah ada tulisannya super fast charging. Oke, kita lihat untuk outputnya. Di sini tulisannya kecil banget. Dan di sini outputnya itu adalah 11 volt 2,25 ampere. Oke, jadi ini udah fast charging 25 watt. Oke. Dan ujungnya juga udah USB Type-C, jadi bukan USB A lagi seperti A70 dan juga A80 ya. Oke, nice. Terus kita dapat apa lagi di sini? Ini oke, ini seperti apa ini, penjepit. Saya nggak tahu juga ini fungsinya buat apa ya. Kita skip aja dulu. Terus kita lanjut. Di sini kita akan mendapatkan kabel. Yang pasti kabelnya udah C to C. Oke. Terus kita juga akan dapat earphone by AKG. Oke, ini untuk earphone-nya itu untuk earphone-nya itu dia udah USB Type-C juga, bukan jack 3,5 mm. Berarti harusnya handphone ini udah nggak ada jack 3,5 mm. Nanti kita cek. Oke, kita pinggirin dulu aja untuk kelengkapannya. Dan ini juga udah nggak ada lagi, udah nggak ada apa-apa lagi, kosong. Kita beresin dulu dusnya. Oke, kita kembali ke handphone ya. Jadi ini handphonenya cukup kecil, 6,3 inch kalau dibandingkan dengan A70, jauh lebih besar A70 ya. Dan nggak terlalu berat juga. Oke, kita langsung kletek dulu aja supaya lebih enak dilihat. Oke, kita buka juga dulu aja untuk stikernya supaya warnanya tuh lebih mantap. Ini warna Aura Glow. Jadi ada 3 warna, yaitu Aura White, Aura Glow, dan juga Aura Black. Dan yang paling menarik adalah ini karena ini salah satunya
warna yang baru untuk handphone Samsung. Kalau dilihat sepintas ini warnanya mirip-mirip silver kebiru-biruan ya, dan ada pelangi-pelanginya. Cukup keren warna ini. Dan waktu pre-order kemarin warna ini yang paling laku, yang paling cepat habis. Oke, kita langsung lihat untuk sebelah kirinya. Ini ada tombol power dan juga sekarang berfungsi untuk Bixby juga, jadi cuma ada satu tombol sekarang. Biasanya untuk di handphone Samsung sebelumnya ada dua tombol ya, untuk tombol power dan tombol Bixby, tapi sekarang dijadiin satu aja. Dan di bagian atasnya ini ada tombol volume up dan down, dan biasanya ini ada di posisi sebelah kanan ya, tapi sekarang ada di sebelah kiri. Dan sekarang sebelah kanannya itu polos, nggak ada tombol apapun. Oke, terus di bagian atas kita bisa lihat di sini ada mikrofon, dan ini saya kurang tahu juga nih, ada sensor lagi, entah speaker atau infrared ya. Dan di sebelah sini ada slot SIM card, kita akan lihat slotnya seperti apa. Oke, jadi ini dual slot ya, nggak ada slot untuk micro USB. Micro SD-nya udah nggak ada. Oke, jadi ini udah nggak bisa diekspansi lagi kalau nggak salah ya. Jadi cuma dual SIM card aja. Kalau saya salah silakan tulis di kolom komentar di bawah ya. Harusnya ini cuma dual SIM card aja, nggak bisa ditambah oleh micro SD. Oke. Terus di bagian bawah, di sini ada mikrofon, port USB Type-C, speaker, dan juga S Pen. Seperti yang tadi udah saya bilang, jadi handphone ini udah nggak ada jack 3,5 mm, makanya untuk earphone EKG-nya dikasih dengan colokan Type-C ya. Jadi langsung dicolok aja di sini, atau bisa juga pakai gratisannya si Galaxy Buds. Oke, kita nyalain dulu handphonenya. Sambil kita nyalain. Oke, di bagian belakangnya di sini ada triple kameranya. Yang tadi udah saya bilang, yang satu kameranya ultra wide, yang satunya lagi untuk bokeh-bokehan. Oke. Di sini ada flashnya, tulisan Samsung, dan udah nggak ada apa-apa lagi, polos karena fingerprintnya ada di layar. Oke. Kita akan coba setting dulu. Oke. Oke, jadi ini udah selesai untuk saya setting. Kita langsung klik finish. Oke, udah dengar ada suara khasnya Samsung. Ini brightness-nya kita turunin dulu karena terlalu terang, nggak gitu kelihatan. Oke, segini ya. Oke, jadi seperti biasa lah tampilan Samsung awal-awal ya, seperti ini. Dan ini dia kamera selfie kita yang ada di tengah-tengah. Dan apa ya, untuk perbedaannya sendiri dengan si Galaxy Note 10 Plus adalah di layarnya yang lebih besar, baterainya juga lebih besar. Ini baterainya 3700 kalau tidak salah. Kita langsung buka aja ya. Di sini kita ke device care, kita ke about port, terus kita masuk ke battery information. Ya, jadi di sini baterainya untuk si Note 10 itu masih 3500. Oke. Kalau untuk Note 10 Plus dia kalau nggak salah udah 4300. Oke. Terus selain baterai, perbedaannya juga yang paling ketara adalah untuk daya
ngecharge-nya. Untuk si Note 10 ini mentok cuma di 25 watt, dan untuk Note 10 Plus dia bisa sampai 45 watt. Dan kalian bisa bayangkan bagaimana ngecharge 45 watt ya, kenceng banget pastinya. 25 watt aja ini udah kenceng banget. Oke, kayak gitu dulu aja sih untuk unboxingnya. Ini udah pakai Android Pie, juga udah One UI versi yang paling terbaru 1.5. Oke, dan kita coba fingerprintnya ya, apakah fingerprintnya cepat. Soalnya untuk si Galaxy A70 fingerprintnya tuh agak sulit. Kita tes pakai pattern aja seperti ini. Oke, ini kita coba. Oke, kita rasakan bagaimana ultrasonic fingerprint, apakah jauh lebih cepat daripada fingerprint yang ada di Galaxy A70. Oke, kita daftarkan dulu. Untuk daftarnya sih berasanya sih jauh lebih cepat ya daripada A70 ya. Ya, secara handphone ini juga jauh lebih mahal, 3 kali lipat daripada si Galaxy 70 ya. Oh ya, ini harganya waktu pre-order adalah 13.999. Jadi jauh banget ya. Untuk si Galaxy A70 tuh cuma 5.699. Oke, kita langsung coba aja untuk fingerprintnya. Oke, coba lagi. Oke, cukup cepat dan akurat, tapi masih belum yang tercepat sih. Masih ada beberapa handphone yang jauh lebih cepat lagi, tapi ini udah lumayan lebih akurat daripada si Galaxy A70. Oke, yang terakhir kita coba dulu untuk kameranya. Kira-kira hasilnya bisa seperti apa? Kita coba untuk ultra wide-nya. Oke, terus kita coba untuk foto ini. Oke, kita coba foto ini. Ultra wide-nya. Terus yang terakhir kita coba foto ini. Tes ultra wide-nya. Oke. Kira-kira gitu dulu aja unboxing kita kali ini. Dan jangan lupa untuk subscribe Unbox Edik, like kalau kamu suka dengan video ini, share kalau kamu merasa banyak teman-teman atau saudara-saudara kamu yang membutuhkan, dan jangan lupa untuk komen di bawah yang mau tanya-tanya atau mau sharing mengenai si Samsung Galaxy Note 10 ini. Dan kita ketemu lagi di video selanjutnya. Bye.